Чиныджы нысан алкӕддӕр ӕгӕрон уыд. Чиныг кӕсгӕйӕ адӕймаг ахуыр кӕны уарзондзинадыл, йӕ райгуырӕн бӕстӕмӕ ӕмӕ йӕ алыварс адӕммӕ уарзондзинадыл. Фӕлӕ сӕвзӕры дызӕрдыггаг фарста: цавӕр чиныг хуыздӕр кӕсын у электрон ӕви гӕххӕттыл фыстӕй? Ӕртӕ ӕртыккӕгӕм аз Национ наукон библиотекӕйы йӕ фонды чингуытӕ мыхуыр кӕны электрон хуызы дӕр. Ӕрхъуыды кодтой проект «Ирон чиныджы дуне 20 хуыздӕр чиныджы бакӕс». Интернетӕй сӕ алкӕй бон у бакӕсын. Цавӕр ног фадӕттӕ ис наукон чиныгдоны ӕмӕ цавӕр технологитӕй пайда кӕнынц, уый базыдта Пелиты Сабинӕ. Чингуытӕ нырыккон технологитӕм гӕсгӕ ныффыссын. Ахӕм куыстыл ӕххӕст у Александр Мезенцев. Национ наукон библиотекӕйы кусы 2011 азӕй фӕстӕмӕ. Ӕртӕ азы та йӕ фыццаг ӕххуысгӕнӕг у сканер. Йӕ куыст у цымыдисаг, ӕнцондӕр ӕй не схондзынӕн. Фӕстаг рӕстӕг адӕм чиныгдонмӕ арӕх нал цӕуынц. Александр дӕр сӕ хорз ӕмбары, бирӕтӕ фылдӕр литературӕ электрон хуызы кӕсынц. Уый зонгӕйӕ национ библиотекӕйы кусджытӕ архайынц чингуытӕ ӕндӕр хуызы рауадзын. Зӕгъӕн ис, ӕмӕ сын дӕттынц дыккаг цард. Сейчас я работаю, сканирую, а впоследствии уже будет отформатирован. Подшивка журнала «Мардук» за 1979 год. Куысты зындзинӕдтӕ куыннӕ вӕййы, бирӕ хатт сканеры сыф ӕнӕхъӕнӕй нӕ разыны, уый та уымӕн ӕмӕ чингуытӕ ставд сты, вӕййы дзы бирӕ сыфтӕ. Бирӕ хатт ма люминесцентон лампӕ хорз нӕ фӕкусы ӕмӕ уӕд электрон сыфты фӕзыны урс хахх, фӕлӕ йӕ сраст кӕныныл Александр хорз бакусы. Естественно, в каждом механизме встречаются, случаются и сбои, и поломки. То, что по рабочим нормам, как у меня записано, 200 страниц отсканировать и в последующем их же отформатировать и сохранить. В общем-то, это наиболее оптимальный режим. Библиотекӕйӕн ис сӕрмагонд сайт. Ис дзы бирӕ алыхуызон ӕмӕ цымыдисаг ӕрмӕджытӕ. Чингуытӕ электрон хуызы рауагътой закъоны домӕнтӕм гӕсгӕ. Ныр хъӕугӕ ӕрмӕг ссарӕн ӕмӕ бакӕсӕн ис интернеты. Ӕхсызгон ма уый у, сӕрмагонд цӕстдард ирон фысджыты уацмыстӕм кӕй цӕуы, уый. Уый тыххӕй арӕзт ӕрцыд электрон проект «Ирон чингуыты дуне. Сӕдӕ хуыздӕр чиныджы бакӕс». Ирыстоны горӕттӕ ӕмӕ хъӕуты истори, фыдӕлты ӕгъдӕуттӕ, аивад, культурӕ, этнографи, генеалоги ӕмӕ ӕндӕр фарны хабӕрттӕ базонын кӕй фӕнды, уымӕн ахсджиаг ахъаз фӕуыдзӕн Ирыстоны сӕйраг Национ наукон библиотекӕйы арӕзт электрон проект «Ирон чингуыты дуне» сӕдӕ хуыздӕр чиныджы бакӕсы. Арӕхдӕр цы чингуытӕ агурынц, уыдонӕй Ногӕй-ногмӕ алы ӕртӕ мӕйы дӕр дӕс чиныджы фӕзыны нӕ сайты фӕрстыл. Хетӕгкаты Къоста, Кочысаты Розӕ, Малиты Геуӕрги, Калоты Хазби, Джыккайты Шамил ӕмӕ ма бирӕ ӕндӕр фысджытӕ. Литературӕйы къӕбицмӕ стыр ӕвӕрӕн чи бахаста ӕмӕ йын йӕ уацмыстӕ бирӕ фӕлтӕртӕн уарзон кӕмӕн систы, уыдон. Ирон литературӕйы мадӕлон ӕвзагыл кӕсын чи уарзы, уыдоны зӕрдӕтӕм электрон проект фӕцӕудзӕн. Уымӕй уӕлдай ма сканер рауагътой ӕмӕ интернеты равӕрдтой цымыдисаг бӕстӕзонӕн литературӕ дӕр. Чингуыты дуне йӕхицӕн чи раргом кодта, уыдонӕн ӕрхӕсдзӕн цин ӕмӕ базонгӕ кӕндзӕн ног хабӕрттимӕ, райсдзысты ног зонындзинӕдтӕ, кӕнӕ та сӕ фӕфылдӕр кӕндзысты. Чиныгкӕсджытӕн рад бар чырӕ телефонтӕй пайда ӕгӕрмӕг кӕсын ныр наукон библиотекӕ ахӕм фадӕттӕ сарӕзта. Ирон фысджыты уацмыстӕ ныр мӕ бон у хӕдзары къахдзӕф ӕнӕ ракӕнгӕйӕ бакӕсын, уый та ӕппӕты фыццаг фӕстауӕрц кӕны рӕстӕг. Пелиты Сабинӕ, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ.